Fatalofa te Samoa, le nei vaenga o le afiafi matangofie, ile mai a mai ai fo'i o fe au mga luenga sa whiangai ai, ia o lea ua lea afa le tu lai wha i le afiafi. Fatu a mai fo'i nisi o wha moe moenga, o an nafi mana nei. Sa a matai ia le competition o le swimming competition at Kolisi. Ia o nafi manei sa fai ele pre-jump o vaenga SS o le interhouse at Kolisi. Ia o tai au e malolo o le aso to o naila. Ia o le ota ua lea o le swimming jump. Swimming jump. E tolu ia vaenga, e tolu ia houses whangai e maasangi ia ka kou i tonua onga sa moe whaimeo interhouse o a wheleki o taito o fitu onga ia o interhouse o meo le mea whaleanga nuu e whapena ia le ala wa mai a fwene yaso i le alofa maleanga leo le tua ia ai au lia atu la sto nai taita ina tuai lo to se fua me so mato ola ia fatino i loa ia le swimming jump o le mai tauina i fo'i le tumu o vaenga fo'i o matua ia o tama mataine tuai o Kolisi e o mai e lango ia lato houses o mai e lango lato houses matai la tai au ia e vi ia aile alofa maleanga leo le tua i lana tausinga manana puipuinga ia i tātou lana whanau ia a tonu o le nā fo'i ua whaiu ia ngā ruenga i le nai tū so se tū o le neike lope o tō alala mo tō papa au ai ia o le fiafi le nei o le aso tofi aso sfulu mo le tolu o Aukuso i le nei tausanga e lua whelua sumo le ono ua vave fo ia le alu o le tausanga lato Aukuso te tema o ke taupa Novema te sema e vave e ofo fongia lava ia le alofa maleanga leo le atua i lana whanau i ona tangata ona o lana puipuinga malana taita inga ia o lea ua tātou au dia mai aile nei masina. O le tātou whainga malanga, ma le tātou savalinga, ia e ua tātou iai fo i ua tea ma le afo le nei tausanga. Vi ia no nanga le lei tele, whawhita uli, tele whalavlave tutupu, i so o se mea, o niso whalavlave o no a fia ai le soifua maleola, i o niso whaavlave whale ainga o mea tutupu le vāo tangata, ma le vāo ainga, o mea tutupu whapena o femisa inga tātou te mai taua pea, tu ia le tele o atunu, tātou mai tau si o tātou atunu, tele misa tātou te va ai e le ngatai whanau, o i lātou te whaia ia mionga e pei o le ngaoi, o le se i ako, o le osofa i o le fale o lea, osofa i le fale o loa o lea. O whawhita au lia tātou te maitawina mo tātou moli mawina. I le tātou whainga malanga. E tātou te vi ia i lava mawhaftai le tua ona o le ofo fongia o lona lofam lona ngare lei. Ia i tātou ia ua ia taita ina mai ai. La tātou whainga malanga i le nei fo'i, masina o le nei tausanga. Ia e taitonu fo'i, ua e toa tele fo'i i la tou. Ua le mawhai o na ulia mai le nei vaitau o tausanga. Ia o le malanga lava le maliu maleoti. E tele tua e ngā awala e o mai ai i alvala au. O nisi o whawhita au le tutupu lunga au wala o tau sila fia o malava. Ia o la tau fo'i o ao sina ua loa lava soifua ia tau sanga lo la tau soifuanga. Ia
tātou te whaafitai le atua o na ua tuua le toa telo i tātou ia ai o na wala au le to aititi. To aititi. Ia, o ngā luenga mamana lava ia le atua na te whaia i le aso ma le aso. E le aise se o tātou te mawhaiuna o tātou tū, mo tātou te atu i lona whina ngalo. Kau ke e vai foi e le iloa me tutupu. Ai le aise se tū wha maunga i lalo le la le nei. Ua na o le atua lava e pule to atasi e le lalo langi. Ai mai se o ona tangata o le a foi le ingo le taunga mea. O le o ana ngā luenga mamana ia. Na i o tātou tangata. Whatalo whatua lo tau pa ia malo tau malu. Sa mo aile atunu pele. Ia i wō mapaanga u malava mus malwhasoa. Po whea lava se tafale ngei ke lope o lo o tau. Ma futa mai ai. Ma lo le saifua manuia. Ma lo le langi mama. Ma lo le folau manuia. Ma lo tau tai. Ma lo le ono sai. Ia o ila tou e fia lava e mafuta mai le nei Porkalame, mai Samoa, Amerika Samoa, so se turu inga le nei lalo langi, ua le masino, le masino, e ala ia o tau comments, mafuta atu mai Spain, mafuta atu mai Vaitele, mafuta atu mai le Tongo, orko kele ngoi la kou, e vi ia i lava le tua. Aua lava nei a te tātou se vi inga. Aia whaafo i le vi inga mar whaaftai i le tua. Whatalo whātu i o tātou tamā, matina mātutua, o ao sina si o tātou atunu. O lo whaia pēa le mata whaioi, o le tatalo matapu wai. Ia au alo whaiva pēa whanau whatino ina o lātou whi au mga luenga oka se vela. Se kau wha sausinga sa vili fo idea. Ua whaisi lewa ele toe tātou te le ieva tu le tātou studio. Pei wa manga i alfa sa vili fo ianga lema whaiakunga i tātou ori. Ia a tonu fo i o ilewa yaso. Ia toe tatala le tātou studio. Al mea whain whakovale mea. O kongo le taxi, o kongo le studio. Whampenga. Pei a mea lau ka mokota. O lalo langa whai, o lalo langa koko, o ukai langa maumanga, e o langa moenga, ia mako kongo langa whaleo, e whape ngā, le whainga o kako ori, o au tau se sunga, e au na te tofi a lea tua, au tau se sunga i whawhia ngainga, tau whare tua mano whaalo, ia e whaataro whaatu mus, ma le whaasoa, ma lo lava le onasai, ma lo lava le tau ata kei loa le mea mari. Se whai aku pēla o kala lea. O ngā whingo o alu ai oka o māngawa, oka i le moenga. Wa e se la whaalongo o ka kingo whaenga le pei. Wa iai tūlanga le o le aunga tāngo fie. Aunga tāngo fie. O le o manga ingo le ipukofe ia ka oko. Kango ke fongi. Ia pe umang whaisinga mea ai ka oko. Kango ke fongi. E pe e pongi sa ea. E o ar kaime momoe ai. So le ngā le pau anga mea e whai le olanga ngek. Ia o fika kui ai. Pe tusa ma le ovai le lua tausanga. O le opumonia ke le pelu. O ke le i koe whaia se mea kau o se exercise. E pei o Januari el tau sanga le nei sa o walu ai whaila o whaafu. Ngaka inga. Kasi a uma. Kasi whaila songo walu ai le gym. Ngaka inga. O whaalonga tulai lo tino. O ese po maua me vanga le o cramp fasola a koa lo kua. Pe waka aunga ka foi lea e polea pe kapenga le fale pe alu faise mea ai pe ufarango lango ku langa lea o le ora feanga le online
e kiliva mai le fale, ai ale ai, ua oso ka vale alu, whakause mea ai se fale ai ngā koe ngā whapenga, tūlanga fo i lea pe ua, ai aka moe le pou, aka mawhau whapea, pe ia ka ngawa le whaisaka kuka fo i lea whasa moa, ai malama e kai au, ken le i o mea e whalawe lave i lau mawhau i au fuafuanga uma, ka o koko halea ngā whilafiafi o vai a kua ke la wholima. O text loi de siau friend ngā i sia mātou kalapu. Ua le vau ke le i koe o or kalapu. Okay, fais kako touch ngene fiafi. E ma Jesus o sau kako. Whapele aila la walu loi passing o whaafu. Maku ai ke le ale whaale tonu. E ala na o whaasoa tu lai titi ai sina vaenga lea. Ona tau sila fia le ia o a tangata ta alo. Sa le masani tu langa lea o le aikele ia ai moe o lea. E kolengi. O raku langa ngafi whai mako touch. Tole. Kusai a koala i kula mako touch nga whai. A maka le a whaleongo. Ai uma e poko kiki a kale vadu. I le po. A wai ola mo li o le malai. E le i a koa se luas furumi nguke. Ngo fe mi ngo ia i e kokongo le malai. E o whaalongo aku aka makua i ke le whaale kong. E whai ar kaupo loka ma ngava. O makua i le mawhai ar ki ngo a le kawhe lau nga o le afia. O le afu. O sa valvali mai a lea o sau wha i lalo whapea. Ua langonga whaangongoa whai le tūlanga o le tū tau i le soifua malolo ina. E le whapea o te whai atu a mea o le a tono e au ngā. Au ngā fo i lea e sosoani e fo i ai tātou. Ai mai se lava tūlanga kau i le tau mafa. Sol le upumongia o le makua i ke le whale kong whapea ai le aila pe se fulu pe lua se fulu pe tolu se fulu minute e whai e sin wha malestino i le afiafi ma le afiafi ua lava ma te toele na ai paule me pitosili o na tāua o le one step at a time 1 + 1 = million. O se taimi whai ngata lava le nei whaatutu ngata ai whapea. E le kuilunga li ave taxe whai senga yoinga. Ke le whale kongo oe. E whai wakau le mawhai e vai o ngakau ave le mamafo le mangava. Le mamafo le mangava whako a ova ai lea. Ilo uolanga atoa. You know, talu mai lava o la ikiki. Whako a ova ai lava lea ua o lo mangava tu lou lava le ngangana. Ise tu langa matau tia whapene. O ngofo ale mo mamakai a laifeng nya i solo o kama mawhai whapea. O vai a whape ngei ua makwa i kelea whale kong whape. Kaung whasinga yo inga manua foi. Ele tuai. Ele tu langa foi lea o le fefe le oti. O tātou uma lava, tātou te feola e lava, o lei unga lava lea tātou o langa. Aore tū langa fo i lea, o lou whaalongona i lou tino a o e soifuai i le o langa nei. E le tū langa e tau i le malosi. E tū langa tau i le malosi il tino, ua a maka langa whai fo i lalo, ai le i kai le o langa. Pe o le nganga lava le na lea ona o whapea so whaasola i tite atu ai vaenga lea ne te fu whapea mai ngisi se whaasau ia kako isu i e whamalulu atu e lo tantanunga e o ngā mo i toa telo i tātou a tonu fo i eis o le a teleni fiso soani mai ate o tou ia wā o tātou te whaasoa au wātū au mai i tūlanga lava lea tau o le soifua malolo ina ai o le tūlanga ia tau mafa upu mongi a laukala ua makua ke le whaale kong.
o le kaimi ai, o le taimi o le kuainga mea ai ke ai. Ai le ai ma se mea kau o se whaamalostino. A oes tangata e fia ke le e a foi. E alu le gym. Fia le gym, fia ka mo e ka au pe savali, fia ka mo e le afi. Lua kausanga o ke le i koe papai i se mea. O ke longa po ova ma lua kausanga. Ke le i koe papai. Ki ngā ngova ai a kua e se akulanga le o iai mangawa wa le ai au makua i ngalo ngimo ngei mea sao ka fia fai. Ai pe ka yo ngā fifa pe ia o se wha mangaku le mea le. You know, o se tūlanga fo i lea o le wha tupula ia o le malosi tino a o tātou soifua i de nei lalolangi. Tele mea tātou te mana o e whai. Ai le mawhai ona tūlanga e tau le malosi. Ai le i kai kausanga. O isi ia 50 tausanga. Po isi o tai fast food tausanga. Ua makua i lenga whakia sesi mea onga lea. Ole tino puta e mafua mai lea i le whātūtūnga tā. Whātūtūnga tā. Ia. Wha umai ngāsi e mata upu. Ale winga o la uaia whaasoa tamai mata upu lea. O se wha manatu. E umaro fo ita to fasoa. O walu fali, sui le lei. Ia o ngā alu lola i e whaisinga tūlanga fo i lea a le o se savali po sina tā mo e lai titi whainga le pe tolus full minute pe savali mo se po se tūla. E a maka, whaitete le mea lea o le mo e le fia kausanga e punga mai lunga kau whai e fosi le mea. O le tele na awala e tele na maliliwa isi tūlanga o le heart attack. Fosi. Kele yo me whapenga i ngea mako. I ngea mako. A tono e au ngā fo i mo i tātou. I e pēr tūlanga le na. Ia. Nei te iwa ngā lola whatalofa. Whatalofa whapitoa tūlava i le Avea Limited. Le uso ya Mase Charles Mase e tusa ai malana ngā ruenga whita o lana lango ia i le mus male whasoa. E se le te leo le au ngā o le tautua fo i le company o le Avea. O se tasi o alo lava o si o tātou watunu. Tā ua i o lana ngā ruenga. A whapea tau te mana o, you know, o lo o tau Now lava i tau YouTube ia whafso ta i le uso ia Charles Mase. Ai mai se lava i la tau o lo i Samoa. Mai se lava i la tau o lo i Samoa te leila na fsosoani. Ia whaftai i le Avea Limited. I le ana fsosoani mai fo ia mons mai whaasoa. Ia malanga tau mawhainga. Ia tātou ngā rurua e whaatasi ai. Ia nai mata upu ai tātou tele whaasoa ai. Ia like, share, subscribe i ngā ko channel. Like, share, subscribe i kako channel. Mata upu mua. O te mana o ia tātou sila toto ale lei i le kilipi lea. Ma, o te mana o e share atu foi. Ina ia sila totoa i ai le afionga i le loi e sili. Ona, o lea ua a afia mai fua le suafa o siona tua a. Itu a inga whaatupu kala pepelo o tala tau whaaleanga. Lea e whai pea e nei tangata makua i le aia ngilu mangai. Whafofonga mai lava Samoa. O le mata upu lono lua. O le ave whaapitoa ina, o hawa noa whainga luenga ale malo, i tangata o a inga mawo. O le whainga pio. E le ai lava se isi wha upu ina. It's corruption. Favoring friends for employment opportunities for government is simply corruption.
e le ai se isi whaupuina. A le whanonga lava. I le mai tau talu ona tūlai mai la uli malana whainga malo, o le whainga le fie i la uli. O le whainga lea ua maasani ei la uli. O le ofo ina atu o avanoa, ai meise i avanoa whainga luenga. I a inga mawo. A whainga ia. O whainga pio. Wa e silfia le tele o whaamatalanga i woa la uli ia ua umona whainga luenga i la uli. E ola fo i le woa la uli ua whaamaunia le whaamasinonga. Le soli tū la fono le a miupio. E le i fo i eile whainga woa la uli ma ave i ei ngā luenga whainga luenga. A ole vai aso nei. Ne toi e whai e fo i le isi tō whinga. O woa lava la uli. I tūlanga whainga luenga maulunga o le malo. A ole tō whinga. E mawhia fo i le pio. O wampo lea lava lea ngā vaa o ni tangata. O whainga malo malama. O whainga malo manino. O whainga malo e malama le mele o le transparency ma le accountability. E whaitete ai le mele o mawhtanga wha le wō. Mawhtanga wha le ainga. Ai a fia i whainga whiriwhiringa. Ai meise i me ia o whiriwhiringa o ngā luenga. E whai keke iai. Ai se a o lo maita watu le tunu. Ma maita watu tangata. E iei whai tū la fono. Tū la fono ngā luenga le malo. Whaafoi ei me ia. Ai meise le mele e tātou tala noa so ai. Ngana wha Britania. Le conflict of interest. E wai manino lava. E au ngoa ma se fisilingia. A iei ni au fesota inga wha le wō. Iei ni au fesota inga wha le ainga. There is a conflict of interest. O lo iei a ia fete nai. A whai la wha i unga whampea. A meise i wha i unga o tangata whainga luenga. E ka kau ona matua mātaala. Ma wha i tete. I le iei o mea ia o le conflict of interest. O le vai asa neila. Tofi ai se tasi o tina. Le tamaita i le suafa i a Lina Chang. O e sila i le whasa launga le tātou Facebook. Le tamaita i le o Lina Chang. E lau i loa le tamaita i le mamalu le tunu i le mataupu lea o le Victim Support Group. Yo lo tele foi fam talanga lo fai mai nisi. Ai me se foi le moni mau nisi. Ile tele o fa manuanga o lo mau e tamaita ile fainga o le mele o le Victim Support Group. Alva yeso neila. Le o to fia Lina Chang. E fai ma tai fono. O le ati na ele ta u o le UTOS. Au Lina Chang. O le tina lea o le tamaita i lo sili. Here is the conflict of interest. Massive. O Lina Chang. O le tina lea o le tamaita i lo sili. O e sila foi. Mai fa fonga sa mo i telo teimi. I le wha matala ina pea o le tala whea ngai o le tofinga o le lo sili. Pe a fua iso o tanga le tamaita ili nā. Ma le pare mi o Samoa. O au leo te tau nofo mo tau mawhauwhau. I le tangata le nei o mafi. Pe sai ai se anga sala ale susunga i le la aulia le mali etoa. Le anga foi o mafi
lea whako ao so ngei mai a. Whako ao so ngei mai a, ai le i whai al paloka lea, leo tu lai mai ai, ia le whionga al palmia. Inga ua whaalongo aku lava, ua le koe iai lava sesi maa moe, e laka laka aku yake ia. Ua kuli ele e kalesia. Onga ole maka ngā o anga mionga e le koe kau wha makala aku. Oso mai loa. Ua fiakama, ua pei ua fiakama wha salalau, wha ngale wha salalau. Aila ukai kongunga. Momole au wha salalau, e lai sengi. Ese mala au whai ori, au YouTuber, pe yo kākou. Ole kampangia ia wha salalau, le iai tauta iae, ole Radio Samoa. Whapenga. Ai a kou sila iai i le saula sauai. Se o tu a inga tangata ia fia feola. Ole upusa oa. E le ai ma se senga o ko kolu lea mafi, mo wake, ma kangaka. A kou sila ngai kangaka e fia maumea. Kangaka e fia, you know, e iai le tu langa lea e pe e fia i loa. Lea ku ai ngā kongua ia i lako skaili. Lako skaili. E umale lei lava le kilipi lea. E sau la auli maana wo. O to finga faale wo. Faale ainga. Faale wo. Faale ainga. Aele i ka ua mai lava po o ai wo ala auli. Po ai nisi o ainga o la auli. Lea ua kofi e la auli i to finga maua lulunga a matanga luenga. O le upu lea wha mafa mai. O le wo ma ainga a la auli. O lea e vevesia i solo le au kau whaleanga ma le au loko leanga. Ia itu langa foi lea o le Minster Masionalo ile a foi. Ile whawhainga luenga i sionalo o tele iloana mea o tele iwa ai ai foi mai o tele ele mautinoa. Ai o lea ua sau le kangaka le ngei o mafi mawhai mai. O le wo ala auli, o lea e whakakau, e fōlinga mai o le whakakau i le awhionga le Minster. Ai manatua mai foi. E le mawhai o ngā o kākou ka ua le Minster malpalemia o se wo ala auli. Ai le ia whio mai le awhionga le Minster i to tonu a vea Minster sau il whainga paloka. E le kai kainga si le fia e le awhionga i le palmia. Na mafua o na sao mai le awhionga i whaipule. Ona ole fina ngalo o le lato i tūmalo. E le kofia se laudi. Nā lai ona ta ua ole ainga o le whaatuatua i le atua sa moa ua tasi. Ona ua tasi lo lato filifilinga. Lato te tali tonu wina le vaenga whaupufai a le fast. Lea ua o tātou tā uai ole ainga fast. O le whaawinga lea e whaawinga mai ai e le kangaka ngei o mafi. Sole, mo ia, e fia tala noa mai le tūlanga e tau o le whaia o le amiatonu. E fia tala noa mai i le tūlanga o le corrupt, o le transparent. A ese ia o fesili kasi aku lava i le ulupo'o lea o mafi. Nga e iloa se ami o kongu o lou pule le uma i le awhawhinge o lou lava au loku. Nga e iloa se ami o kongu. Nga e fefe e whaile ngā mea i le sinawhanga le akua. No. O ia iloa ai mo meo tangata
fia ami o tonu. Aisea, ona o le loto lava ua leanga, makua i leanga. E mafua mai isea, o ka ngaka ngei e fia feola. O lea la kou ke mala malama le lei i le mea sao ma le ami o tonu. Ai ua makua i whaapongi sā lava o lako maka i kupe palapala le kokongi. I langa ngako e pauanga le mele feola i kaimingei. Wa le se si lumangai. Wa misi a kore le lumangai. Ua makua i ave ese le akua le mamalu whaalwhaife au sa iai. Ave ese whamangyanga sa iai. O le ale mele wa iai. Ua ola i se o langa whaaleki a polo. Ma ua makua i le ai se o langa whaale atua o iai. Lea lava kau ke wa ai akuai. E ki ngā ngonga i loa e pepe lo uma upu lai sau le nguku. Ai ua le mawhai. Ai sea, au le whaia le mea le whai mai ai, wa le maua sau kupe. Au le whaia le mea le whai mai i, wa le maua sau kupe. O ka ngaka ngei, lea e ola i kupe e lea ma kupe palpala. Ai sea, lea ngā o kaimi umai whai mai ai lako porkalame. E ka siale aunga e a foi. E kaula i ai lako kau whaleanga. Ngā o le kasi ale swafa la auli ale mali e toa. Ai o ke leiloa, po le ale anga sala ala auli nga whai. Le aise anga sala. Lea la ua ke i aua nginga mai ai fua male swafa. O le tua a o le afafine, le tua a o le afionga i le lo yesidi. Ai ka umai lava le swafa. Ka umai iai mwhai mai ke leanga wha maungyanga a o iai o le official sulfa inga. O le asko wha fonga i winga o lainga mawai lainga o ngeiku ainga la fonga wha apea. E peye kau ngā mai ai kua le winga. O ngi kuua inga lea e kau mawhai e wha leanga ai le tina tulau lawala fionga e le afoi. E le loia sidi. Ai whai mai. E iai le sootanga. Ale loia sidi. Mala auli. So le. Nga o le vale a e le malamalama e sootanga le ngāli i ai mamoi. Nga o le vale lava. Nga o le ka ngaka lava e makua whaavale valea lava. E le malamalama e sootanga le na. Ole a. Ole sootanga. Ole loia sili ale palemia male kapeneta. Se e mawhau ange ala ile loia sili sa kofi e sa ileri. Oai. O le uso, o le koalua, o le akalii o sa ilele. E iai se so kanga wavalaka, yes. Atalii o sa ilele. A o le so kanga le ke sauma oe, so le makua i o uloai i lou kau whaaleanga. O oe le sikangaka, ua kakau o ngā koso aku. Ile whalpui pui. O oe le sikangaka. Le anga o kou umaia le ua maafuai. Le mea lele ua kupus ko inga. O kou umaia. O kou umaia. E tatau i le afionga i le loia siri. O ngā kuku a ai ku a inga, ku a inga ia, ka ngaka ngei lea e whaavevesia lea kungu u a koa. O upu ia kaukala mai ka ngaka le yang porkalame. E le ai ama se esenga, ma upu le ma sanging fai mai kuskusinga a isi fake pages ia iPhone. Ale hero pipi. Upu mongia. O ai ngai loa. Le loa po o ka ngaka, mo wake, o ai mamoe, lea ei kua umo fake pages ia wako e pā wanga o ka ngaka le kokoi. I kaimingei.
Hero pipi uma ua makua I ingo pipilo ia o kou ngei. Aisea. Lea ua koe sai. Le kou wakua. Lea ua koe koso. Le kou kai. Esa ulangonga ngei nga ua koe sau le breaking news. Le afu koe koso voice ia skoe inga. Ua koe koso voice koe inga. Loka ile sela, lau koe kakala I kua. O lea o ke manga o ke fesili aku ile au fasala lau ia. Le fasala lau lai Samoa, fasala lau lea. O oeles ka ngaka e masangi, o ngaka ia le afi. O lea ka lii leo saia, o les ka ngaka lea. Lea e mafuai, o nga mapunga umamailunga I ku a inga nganga le mafaufau. Male fasili au pule, lea e sau le kai o le kuangai. O ia mafua mai ai. E mafua mai a o kouia le au fasala lau. O kouia le kukua le afi. O kou le li I le Samoa. O ele mo wake, o ele ai foi. Ai mamoe, ka ngaka, le akali I le pupulu, mangongi le anga le akali I le saia. Kulau lava le ngana o le ale alo se kala kaimingei, ua ese le level lau sa wefa le anga, ese fo le mele la ruaku ai. O kou ia lea ua maafu ai o nga whapea koe inga. O le alas kou kala kaimingei. Ai mai ser ka ngaka le Samoa. Ua kou sila fia le lei lava, faa luanga ave le lapaka inga ale faa masingonga. Ae so se kaimi lava. Kou ke au mai aisi koe inga I lunga kou fasalalunga. So le e sau wa kou fesili e faa sanga I le la au le mali e koa. Faleanga le la au le mali e koa. Ia onga mapunga mai leo le loko ika koe inga. Masau faa lou le manga ya lea o anga la fonga. Kou si sili aku iai ianga whakarango anga lenga whaianga le lakaya. Sole wa ai aku iai. Wa kau pula mai makas koe inga. Mo I lava. Kau pula mai whapea makas koe inga. Wa makua I vai lava. I whainga le au whasara lau ngei. Whainga le au whasara lau lea. Whea la o kou ia. O le fesili. O whea la o kou ia. E ka kau o nga makua I molia mai whasara lau le Samoa. Fai se fai unga I whasala lau ia I whafongei. Lea la kou ke wha kupula ia. O le ale wingo lau kala. Onga, o lae la kou ke mangingo le lei I le lapaka inga mai whamasingonga. E ka kau voila o nga wha o ngale lei fai ai o ngei kangaka. Pe anga la kou walo lo mongi isi koe inga. E uia awa o lea kau ke masangi ko inga e afo e au mai nga fesili. E au mai nga fesili yang kamaya. Pole ale ika fe anga le mai nga fesili. Ai anga iai se kofa aka ngaka ye fai fasalaunga. E aves ku alalo. Alal mele iai o ka ngaka ngei. O le alas ko sisilaku. O le asko sisila aku ise kouka maa a e kongi ko kongo sela. O kou ia le mafua mai ai. O kou ia le mafua mai ai le whapea sko inga. O lesi ka ngaka leo li mongi wa kakau foi o nga whai ai se whai unga. Whainkaa le mea. Whainkaa le mea mole o le koa kele o ki Apollo wha o soso mai I lea I ku maleiku ai uma e la vea lavas koe inga ko kaskalo fai
ua leva o ngā avaku le kua lalo mai wha mangaku le au wha salalau ia. Kau ku mamao le ko wha. Ngai ko ki sila ku lava ua uma o ngā au mai le lapaka inga le wha masingonga. Ai ngai pe e fōlinga mai o au kou lava ia lea e wha ao soa si koe inga. Ua pei o kou e le aingi kou kama. Ua vai e. Whai ngō fia le mea kaunga ngō fōma mawhau. E wa aia ku lava si koe inga ua makua i le lava. Kau pula mai whapea maka ua makua i ova le lava. Ai le mawhai a le kou aku. Sua aku. Kau saa aku pensengi. Kau saa ngai ua inga mūsa sae mai. E ka kau lava i le whaamasingonga i lo ua mangaku ngā wau. O ngā ave ngilapaka inga maa losi i ka ngaka whaasaralau ngi. Le anga i le whaapea e a mai le lapaka inga iskoi inga. Ai ua whai ma vai su a ngei ka ngaka le engi whai ai ola. E pei o aku fo i lea pei e kofo i le whaamasingonga. E pei o aku e kofo i le whaamasingonga. Lai lau ke malama le ia Samoa. Lai lau ke malama le ia. Ai lea a ngā lolofa mongi isi koe inga. Se mangu ua makua i whaaku le lei le whai ai i le mea ka kau o ngā kua. Mene alo au whamkalanga. Lea ngā kau ke rango ngā uma e kau kama. E kau grandfathers. E iai. Ai ala ingo kako whaapea aku. Onga, e whai ole wa ai aku o le pei wa le kea. Ia, ole ala le mele wa i whapopois molianga i lima. A molianga i e lima e mafua mai ang whasalaunga inga whai veason ke aku ngai. Ai le kauli ai. Isi foi mea inga whai mea ngai. O popole iai le au whasalalau ia. Ngā kupu mua le mea mua ave le lapaka inga. Ngā kousi sila aku ngai ai ngi whasalalau ie whaia le mawhau lea iskoi inga. Ngai ai. Sa vali ko akasi mai askoi inga. Aele i le whaarongo ku. O koe se e aku les whasalalau. Koe a maka fui. Sa ka kau i le whaamasingonga. O ngā makua i kongi malosi se whakongunga. I lau whasalau. Langa o le upumongi a Samoa. O a uia malo mga kero whalko inga. Mo ia. O lo ingi mea whapea. Le almela wa iai. La ua alu anga o nga ia. Ai ua makua. La ua alu lava nga o nga ia. Anga sau koe inga lea. Ke whai saa o lau whasalau ia. Au koe whele mawhau kera koe ngā ka lepe malongu. Mo ia. Au koe whailo le mawhau ngā. Alu ale whailo ka mamalo ki ngā. Eles ka maa se vale. Upu mong ia. Anga o sau koe inga le. So ua makua valu se fulu mong kupu kausanga. Aka wa ai aku pole alo ka ika i anga la fonga. Malanga mae a sa whai mea anga leila. Ai a o nge inga whaapea masko inga. Ai wa ai e kau pula mai whaapea. E kau leilo aku makau pupula. E ai e angila ngonga lofa ingei au whasalalau. Misi akoa. Anga lo lofa yasa ilele. Ele lei se lako whaukuanga. E kasi ale mafua anga. Peia ngofa yaku. Nga whaukua kwa i fo ile uso e manatu lelei. Whaukua kwa i koa kera le au whai ori male au whasalalau. E kasi ale mea lea e manga nga o haika ngaka ngei e o iskoi inga. Olea, mauing lako vios. Pukosi sila iai. Ile anganga le manga o ngika ngaka e whai. Awa a whainga o lako. Nga le o ale moa lau ke maua. Lea lau ke whaonga a iskoi inga. I kaimi uma. Wale malolo. Kaimi uma. Ki nganga lako loa. Ea a fia. Ke le a fianga. Ua koe soli iskoi inga le kula fongo. Le lapaka inga ngā mai.
ma ua ese le levo ua iai le ma fau o upo e la lafo e sikoe inga. Ai le ke iai, ai sea. E le alo lo famongi i le koe inga. Le au lango ale hero pipi o le upu sa o a lea e whaiaku e mus malfasoa. O le alas ko si sila ku iai kaimiringi. Kou ke fiu, kou ke feika whai mai ea, leanga foi o lea sila fia e Samoa. Whaalua nga ave le lapaka inga. Nga kea i aisa i lele? No. Ua whaakupula ia le mamafa o le ngangana. Ua whaakupula ia le maoae o anga kua inga. Ma ua o i le mea lea kau o le mafaufau. Yeah. So awara kou kua ia le whamasingonga ma makanga luenga o leo. O lea ua whaakingo la kou ngā luenga aisea. Ua kau masuasua le ipu ole soli le kula fongo. Soli le lapaka inga sa avaku ai. Ai aingi ka ngaka e ka kau o ngā makua i kusi i ai kou a ao kou lima. Maku wai isi koe i le mea lewa i aisi koe inga. O ka ngaka whaasalalau nge upu mōngi alenga. Upu mōngi alenga. Anga le lei ka ngaka nge. A kongu. O ngisi o isi ka ngaka nge lea e whavevesia lea kungu. O isi ka ngaka nge. O leo e kau mawhai e whaleanga le whai ngā malo. Whaleanga le palimia. La lau koe inga fesili wha vale vā lea. Isi koe inga. Ianga kou si sila le iai. Ua kou sila fia uma. Mo ka ngaka kau si makua. Kou ke sila fia lava winga. O tu a inga matua tausi wha penei. Ova male valu se fulu tausanga. Mo i lava lau kala. So se fesili ai ke wakua e pe whamimikai. Nga kousi de sila la iai. Ua sa ua i le kulanga foi lea. Ua vale makua le mafaufau. Ua kea kausanga sa mawhai ai. O ngā iai kulanga lea o le tā ofi mamau o le tōwha. Mafaufau, no. Ua le koe ese avangoes koe inga. E ka kaunga o malama. Leanga o ki kausi makua. Mo i lava. Ngā mali uasi o grandmother i lau kausinga. Sami, o le vao. Sami, ma le vao. E kaulanga o malama i la ngonganga. Ainga o ka ngaka lava e makua i. Le alau ke whaia le mele ka ulfa le lofa. E o foi la i le tūlanga lea o su ia sa mana o le toi ina. Mea ko pe mai kou sili nanga o loki fia alu i kai e ave o kangi e se fulu morianga. Ia le ilopo le afo. Le ilopo le melenga fia alu esko inga mkanga luenga leo. Ua molia fo i leo. Ai, ao tau whafonga i ai. Ile tō launga mai ngā molianga malava ianga mga oisto ina e alwe whaau. Kero au kere ika. Kere ika. Upu mongia. O ngofo ma ova ai ko ale lei. I fo linga sto ina. Kua i yoso alu alo fasole. Ai sea. Leanga o loo taitonunga. O le tangata wha maua lunga. O le tangata wha sausili, ma o le tangata wa yailo na taitonunga, ua ia fua ao uma tangata o le atunu. O lona finangalo ma lona manatu, ua na o ia e toa tasi lai masesi, e te tusa maia. O ngofo ama koe mawhau wanga leila, iang sango whapea, wow. Pele o awala ia ale atua ia wa mai. Pele o awala lea lea tua, lea ua au mai. Ina ia matua i, you know, whaati ngā hina lava le tangata wha maulunga. O ulava la ngona nana oa.
O ulava langona na nawa. O ngofo koe mawhapea, karo whai koe inga. Aenga makua i o whaafekai lava, o le alue awe. Koe i o whaafekai a, mapea whaafekai. Koe i o whaafekai a la alue, e aveanga morianga nga. Leanga, o le ae moli mau uma Samoa, o mea uma ianga manga o e ave moli ai. O mea umaia, e ke lave lavea ia yes koe inga. Mo i lava. O le mea foi lea, ngofo mo mafo whamaka ngaka ngei sole. Au ke makua i o uofo ngei ka ngaka, e o le ka ngaka ngei o li mongi. Ke rala o kana saa, au ngofo ngei mo wa ai ka ngaka ngei o li mongi. O lesi yaa lea ngā lai, ngā malepe whaapea le hero pipi. O le hero pipi a Samoa uma. Ave ia i le kako se laupa senge lango. Kau kua. Kaimi o pāle mia koe inga. Ngā makua i kako whaaloalo uma iai. Le ai masesi ngā kū mawhaingi kua inga kuskusi ngā whaavalvalea ya mama. Whaaloalo mai. O le kaimi a ngā kofu aili mongi ko kongu. O le hero pipi. A makaloa ngā masua mai mea ngei. A makaloa. A o kākou whaalongolongo le lei so se kaimi a e whakarangoa mai aili mongi. E kasi ar ka ngakala iri kakai. O la auli. O la auli. O le ka ngaka fo i lea e iai leo karikongunga. Sa faufaua uma mea ia ngā mafua ai o ngā whaamawai le sisunga e la auli mali koa. Kangi o limo. Le anga e kele whaamaonginga. Le koe pose lilo. Kau kua ma le pelepe salau mafua iai limongi ai sea fia kaikai. Ako wa ai ngei winga ngaka. E fia ka ngaka. E fia kaikai. E wa ai mawalalo i sui o le afoi. I sui uma ki nganga ilo e moi mimimi tu laulenga ngana. E lai ki e makukua uma aku isi sui o kapenet o langa o le whainga o le vanga whaufaianga ia. A o ngā winga. O ngā winga i e whaali mai lunga. E iloa inga le kangaka makua i le iloa se mea kau ose wha alo. Pumongianga. Se yo koe wha mangakua kulava. Le whaakarkar ngoanga lea ngā peye fesili wha vale ai ka ngakar ngei o li mongi. E winga i le polo keki ale milionga. O ke raonga ngā sāko mori mau uma le fesili. Fesili wha e whakanga fesili. E mai ia. O whea ngei la ngei wilpaelo. E se mea o mau ai. E se mea. O whea ngei suo. Wapala. E whaamaka e whaingo fie. I la o kou whafufonga Samoa. Ai. Au ngofo ngei mo wa ai ka ngakangi o limong. Makua i papa ua le kofa. Makua i papa u lava. O sa i mai lava. Whamalulu atu. Ona o lau telefoni sa vili mai ai. E te tau lavono o karier kelfongia o lau kālea mai. O lau kālea e tā ua tele. Ai toi whaauau tato whaasoa. Ai tato tele i whaauau i le whailau tuse o le hero pipi. Tato e fo i tasi ai tua i le li ile o mafi. Ona olona fia whaaliali mai olona mi o tonu. Transparent. Corrupt. I luma o le atunu. Ma pei e tua ia le sunga la o le mali e toa. Ai ana whaapea o ia o se tangata e ami o tonu le whainga o ana mata upfasoa. Ana whaapea
e atangia mai ilana whaasoa e manao ia whaatalitonu le atunuu e transparent mai sa o lava mata upu le whaasoa mai ai i winga i upu ia o le totofi o wo ala auli i tofinga mawalunga matanga luenga. Anga iai songa faku ua leva o ngā fesili iasa ilele e tusa ai malana whanau mai tau mai o wo ala auli o le tamā malana whanau sa ilele malana whanau i tofinga mawalulunga malava o le upumoni lava ngā makua i umalelei le whangau sa ilele o ngā kofu sia i kofinga mawalulunga a makanga luenga malava ngai ili koe kaulau i ngaku. Ngā o le loia sidi ngofo mai le uso o le ko olua o longa kari. Ili o koe pongi sā le akungu ui meanga. O le fesili la ia o ele ai mamoe a ngā whaapea la e kong wa upu e sau mai lo nguku. Ile meka o le transparency. Wa levanga e kakau o ngā e fesili sa o ia sa ilele. I tūlanga i taimi o ta ia vea mai palimia. Ai sa whawhai langa whangau i kofinga maululunga. O le mea kong wanga e ka ualea. Pure conflict of interest. Pure conflict of interest. Corrupt. Lala mea e le fesidi ai. Leanga fo e keiloa le leia e whamakangai o e sa ilele. E kāpungi e sa ilele lo nguku. E kāpungi e sa ilele lo nguku pea e fesidi ai. O whea la lo sau fia whaamalau mai so fia whaamio kongu. O so fia transparency. A ngai o i mea. Lea sila o mai lea kungu. Le iloa uma. O le mea ngā ele i whaamanga mai lo ako kulou lavarenga ngana. I lo fia whaamio kongu. Wa levanga sila fia Samoa. Lo fia ola. E ke fefe ya sa ilele. Wa e ke fesidi aku ya. Wa mea mo ya. Anga fesidi ya sa ilele. I le mea ilanga mea nga whai kaimio kula i mai. E ke lei mawhai ya. Au ala e ke fia saupe kaulu ilu i mai. Wa avea leanga malu o le pale mia ma mea o so mai. Lafi. Mo i ala ukala. O le wa amaka. Le wa amaka nga kau le kako waka. Kako mai lola i e kakangi o limong. Fesili wha avalvalea whai mai. Ia, pe e wha ula ma wha amu le polokeki. O whela i inge wit paelo. Ala menga mawai. Whengi suo. Wapala. Wa i papa uarko whar ka ngaka whai mai skorsipi. Papa. Ale whaapea ua papa uarko whar. Ua whaa pongi sa inga ma whaa ma a inga. Loko o ngei ka ngaka loko leanga. O i leo ke whea kusa o ia. Limongi. Ele aia se wilpaelo. Ele aia se suo. Yes. E pala le wilpaelo. Pala le suo. Koe maua mai le wilpaelo fou. Koe sau le suo fou. A o ngā luenga. A le wilpaelo. Ma le suo. Lele ua mangui ai a inga kai kasi. Lele ua mangui ai a inga kai kasi. Ua si ikia ai le kamau a inga o Samoa. E maafua mai ile a. Maafua mai ile suo. Lea ke whai mai ua pala. Male wili paelo. E yes whamaongi ngā laukala. Yes. Fia container ngā wa sau mai Samoa. Fia container ngau sau mai Samoa la umai o fua o faa eleanga o le mamalu o le atunu. Na yo tātou tangata Samoa.
O I mea ngā le wo whai aku ai kaiminge ia oe li mongi. Ua makua I manguia le au whai whakoanga. Manguia le au whai whaiva. O le mana onga le nā le whainga mālo. Lea e iai le upu le nei. Ia launga tasia manuia mō tangata uma. Ke oforia vai a uali ke ngofola lau mako wha avalvalea. Ai o I mea whai ngofia ngai pe kau wha avalvalea. E le ala wakusa o le upu le ia oi. O le ngaluenga le wipaelo lea. O le ngaluenga le suo lea. O le ngaluenga le sapelu. O le oso. O le pā. A lele mangui ai a inga. Mangui ai ka ngaka lau kele lau whaiwhakoanga mare. A le mau moli mau kuku lea. Sau ar kaunteina le sau mai sa moe New Zealand. O fuanga o faa eleanga a le suo oso wipaelo. Ea, wa e loa la. A whai ke le loa. Ia le wafai meanga ila ngai mo kai ai afo le akungu o le loa lu ko se kalo. Lea la lau kango e wha kusa oe I le wipaelo lea ma le oso. Ongo sa ia ila ukala le la whai aku. Lea la lau kango e wha kusa oe I le oso ma le wipaelo ma le suo lea ngai e whai mai. E leise me o mauai. O oe kongu wa leo ke whakuskusa ai le suo lea. Ngā ua koe whakusa e oe ia oe I le suo lea ma le wilpaelo. Nea leo wingo lau kala. O le a se manguia. Ngā manguia ai Samoa ia oe. Le wilpaelo lea ma le oso lea o oe. O le a se manguia. O le a ngifua. O launga luenga. Ngā manguia ai Samoa a koa. Whaiwhakoanga. Whaiwhaiva. O le a le fua o launga luenga sa e whai kalu mai lava o ngā e whainga luenga. Le ai mase mea. O le upusa o anga e waku ia oe. O le mea la ngā kau le suo pala. Kau o le wilpaelo pala. Le ise o ngā. Le ingi fua o anga ngā luenga. La le wingo lau kala. Ngā o lo ngofo ma ai afu o le akungu. Nal mafu anga lau kala. Ngā avea oe masuo ma wilpaelo I le malava lele. E iai se manguia ngā maua mai ai. Le ai se mea. O le mea kupu. E ngā oia kupe o le malava lele. O afu ngā o le akungu. O afu ngā o le akungu. O lea ua kuri loa inga mai a afu yanga e aia pe e kele le akungu. Le ua o kaiminge an me ngova aia ko ia oi. O le a le manguia alo a inga ngā makua I ka uvalea ko I lalo popo si o a inga. Ngā iau makua. Le ise o ngā. E ke ola fua, wale au ngā. E ke ola fua, wale au ngā. O le a le au ngā, o oi, kalu o ngā e ku lai mai whaporkiki. O le a le au ngā, o lau suo lea, ma lau wipaelo lea, ngā manguia lea kungu, le ai mase mea e kasi ngā mau ai. Ma lepe fak e lea foi. Tautua. Ma lepe e sau I le hero pipi. Ma lepe e ke mikai mai lo lua se fulu kausanga I kokong ol palmingi. E le I manguia ai se a inga. E le I manguia ai se fai fakoanga. E le I manguia se fai faiva ya oe. Nā le wingo lau kala. Ngā le pau, le mea, ngā maua mai I le suo lea. Ma le wipaelo lea iai oe.
nga o le male pe lepe o mea uma i mea e ka uai lowingoa. Ia wala ia. Ia wala ia. Le ai mase mea. E uma lo wolanga porokiki. Nga o lo lau valea. Nga o lo le faalo alo. O upu le ma fau e ke la lafo i ka ngaka o le akungu. Lau mea sa fai. Sa ua i le nga oi i ma le vaalele. Pulou le ia konga. Ma leper kaukua. O mai le hero pipi. E o mai kaimine ngei. O le mea kong wanga e ka ua le wilpaelo ma le suopala. E le ai maseo nga. O e kong warenga. Ua e ngofo ma koe whaakakau i ai lau upurunga. Kari kongu mai lau kalanga. Nga manguias fai whakoanga ia oe. Misi a koa. Nga manguias fai wakaluanga e kula i mai parimengi. Le ai se mea. Le ai se mea. Nga olo fia fai mea. Awale mea kongu nga linga e saule hero pipi. Faleanga lau le male koa lele walu ese. E o markaimi ngei. Ua pei le la aule le malia koa i se iku ya o e ka o kula swafa la aule le malia koa kekeke mo ka ngaka e sola ai kuriloinga ia e makua i makau kia le unga e o ia ola ukala nga male up au ala e ke faakusa kusa le wil paelo le oso male suo pala ale polo keki a lele makua i manguia ai a inga au fai fako anga sao kouva ai mawalalo yai ko kene kea yai ave iau kalanga e fai ange mea o uye ice taker o uye ice taker ka ingo e makango fie ilau e makango fie se fa fonga sa mo kalanga lau mai au steak o e kere masangi le ama e sau eva i mau lalo foi mai o le muli moa ai le ai masau ngaluenga nga whaakingo mangwia au fai whakoanga ngai a inga kawakia mangwia ele au fai faiva lan melo ko sisi le kuai e fainga le wilpaelo male oso o le upenga o le whaangoka o mea lea mea al polokeki lan melo e sisi le kuai alele wale koe fio mai ngisin makeki Fau alfaler kanga kai lumala wala ngale wako al malo piki aver kupe alu kiriva ia ingisila. Ole ngalu wengarenga ale wil paelo male suo pala le ke fa amu ma fa aula iai aya oe. Le ai mase manguia ole au fai fa ko anga e fa asingo kong wala ukala il pa ia mal malu au fai fa to anga mal au fai faiva ila tou o lo o atina aina mai o tatou lau fanua o le ala manduia le na ngalo lo fai el hero pipi misi ako nga kau yes ko ma fau misi ako pa wal men ko ma fau o le makua i fa aku mua o le kangar kangakaya ko feo i maila ia i ko lang kulusa wai foi lang kala wa ka mua fa ka ura long kulusa i kamali ka mi fa sawa ya wa skala faku nga mako e mimika ma ya fa ali mai lunga kangaka fa mawalunga kangaka mimika kangaka foi le esa oi ia le a taua Peterson e peise finge fai kala penga umal me ngai oi ai a fua ku kausanga o lo wola kaukua e le imangwia ai se fai vai le imangwia ai se fai fakoanga o le upumong nyarnga lele le sasa fai ngal suo male paelo ngale pala ko e laku resi mea fo la uale kalo ia ole ufi
Papua Pamoa ia wantila ia le lopo le mea le ko ke kau mawhai ai ngei e wha upu mai ko ke alolofa iskoe inga po kou kongu e whai male wali i o ai foi o mauake le lopo kou kongu le whai ia kou makua i wha makanga le hero pipi ia makanga e kai ka inga sa ilele wa mafua yonga wha per ko inga awa o kou uma ia le wha per ko inga le angeila o le angeila skou kala la whai o ke fialu ia kua le au whasala lau ia whai la skou kala ile nga yo inga mkanga ruenga leo le la whai leo whai o lai lui o lai lui awa o kou wanga o kou umanga o li mongel makua i poko ai whai le mea mo ia maleli ile o mawake ka lofa ile au lango ia ngā ua kou sisila i ai le au lango ila kou umalava ele aia masisipeang o whai aku o ke alofa i le lango war ko akele i au lango le hero pipi o le atu maule lato lango fo ile i le vaenga wha upu whai ai ua matua i o lato wha fetai a lava tau mawhainga le whainga maro o le mea kongua e ngai kau o le hero pipi moni hero pipi moni wow o koa ia kau tu mau a tau lango a tau sila tu wa o le manguia mako i kumalo o le manguia mako ainga o le manguia na yo mato ainga i fafo i Samoa le mo ke va ai ako o le mai ko moli mau o mai lo lango al meanga ko akele la fai e o ia la tau lava tatu nunga tu mau la tau lango ai o la tau tari tonu mo la tau whawhetai i tau mawhainga umala wal whainga malo a o ka ngaka ia makua i whaapongi sa soli mo ia kaung whai unga ya wa yo kam kanga ruenga leo o nga ave se lapa ka inga malos ila au whaasala lau ia e le whaapea e ngofo i fafo nga le mwhai ia le li ile o mafi le o a inga ka ufua le afot ki ngā lo isit ia karsia ai whaafonga i fwai lo isit karsia mo ia makua ia ua lofa isko inga nga whai mai a breaking news tauta ia o la uko e koso skoi inga kei nor ka kang kausa o ia lo mafau o le au whaasala lau umai upumong yanga o le au whaasala lau umai o le alale menga de la whai le foi la sao mapungi ako mawhakarikari po le ase me kupu ko inga ele ai masesi au kangaka ngei lau kem whaise mea e o e lango malofa misi ako nga le pau le mea lea ua lako whaangongo ai o le a le ko iai se kangaka e draw mai ai le attention a le au viewers i mako porkalame o le whaasala lau le sa mo kaunga se ilai sengi e o kivikas se ilai sengi a whapeo lok whaalongo whai me o se ilai sengi a le sa mo observer a sola le fikiria wakau le ka wakakau o ka ngaka ngei le makua i whai le kau whaleanga i le whainga malo ai o le mea piko sili ai o ngaleanga o le whaakupu o kala e makua i au ngoa mangi whaamaunginga pepelo a ko whafonga mai ngei i le mako aku le mau ke aku ai e alu aku sa o ai isu i mea le aku kupu ai au ko wonge i ko ke sila i maka upu ia mau ke le mau ke whaasoa aku ai o le mau ke au sa oa i ka ngaka i e whaia la fonga
pepelo kua i le malo ai sea leanga o le malo ka ko uma fast hero pipi pe sap o le ko ese sap po wai aso Samoa o le malo mo Samoa ele mo se malo mo le fast ele nga o se palemia mo le fast no o le palemia ua filifilia ele atua mo Samoa malava alal mere ko farongo kwai o le makua i le aingi fai ai o ngikangaka e ki ngā anga sisira ku o leo aku manguia o lako ainga o lako i ko lua malako whangau ai fai lava le ngei ia o le kangaka malong kaui o le kangaka malonga kaui o a uele kai anga alo sau fasoa pea o loa e le a miokongu mea ie peye e kaulu ilu e kangaka i makau kuwa il palmia malwhainga malo nanga e kakauang ka kou pui le leila fionga il palmia o il palmia nga fifilia Samoa a koa majority nga ala o nga tula i mal palmia ona o le filifilinga a le majority a Samoa e whawhiwhea la nga o mai le minority kau mawhai e whaile kau whaleanga al whainga malo so le sa si lepe a unko e ngofo i Kongo Samoa anga yes kula fongo ko ngaka i wa kau nga aki e se male kungu mai mau le lau ele ngofo ai o lo whai ar kau whaleanga il whainga malo a ole me piko siringo ingo ai o mai fai mai kala fa valvalea fa kupu mai kala pe pelo fa leanga le kungu fa o lo akau le malu le kungu ala manguia la ko ainga i kau whainga waki nga mai mau a peanga fa pea e avaku le mele fa pea le manga o mako ainga la nga ule fa leanga al malu se mangu o manga ia o ye ke ai o le meanga e manguia la ko ainga ko lua o whangau. O le mea kongwanga ka uole. O le mea kongwanga ka uolea. O le pāia o le urupe. Lo whaalai. Ia atono le tātou whaasoal nai nei vaenga le afiafi Samoa wha amangalo mai. Ia se ngana o le tautamali i le tau whaafonga talo whaisto ina ia. E le whaapea tātou te alofa toi ina ona tūlanga foilea kau ke mga e whaasao mno. O le amio kongu. Ia tatau ona muli tai le tūla fono. E tusa ai ma le soli tūla fono leo whai. Kaunga whai. Auangi koe iei le mea le ngasau e kiuti mai le ai kui whamasingonga malpalmenge. Whamaongia whasalanga. E sau whai mai a. O ngā o langa kaukua. O a o makua i o ule ai a kua uia. Ia au alavangi koe whai a mange koe ngā whai unga wha valea whapea. O ia mena le lewa maua. Ku ulavangoa. O mai wale i lor kua oi. Ai ka ke alofa. I le matua o lona soifua. Ai wha valea e ka ngakaringi. Le ala ua alu koe inga mawhakia ko akasi inga unga ia. Ai ngofo ka ngakangi nga kua la fika kau anga whai unga i ka ngakangi. O le mea ngā ka ke alofa iskoe inga. A o ala i or kula fongo le ai. O le a ele whai iskoe inga ele whai sea. Le ai ua illa le kungu. Ia. Alofa tele atu mo o tau malava like, share, subscribe kako channel. Tātou toi whaasoa fo i ses taimi. Manui a tele. Ia le alo atu si o tātou tunu ui fuafuanga o tutoe. Mo le taimi nei mai a mus. Ma le whaasoa mai Malaysia. Alofa tele atu whaasaifua.